Ok, trajeron un Mercedes a inspeccionar qué es lo que tiene este carro. Misfire, cilindro número 4. Estuvimos haciendo el diagnóstico y ¿qué encontramos? La camisa rayada, los cilindros. Hey, esta herramienta es una belleza. Miren cómo está dañado esto ahí. Sin compresión. Tenemos el pistón, la camisa rayada. Ese carro le pueden cambiar las bujías, los collos de la mejor calidad. Y nunca se le va a quitar ese misfire porque tenemos problemas internos en el motor. Hey, esta cámara es una belleza. Todo el mundo debería tener esta cámara. Es una belleza, la verdad.